Nob ntsuag, thov koj mus tso nyuj lub tsev uas koj nyob khoob, koj cia li hlais nplej rau kuv. Es tswv zos, koj twb ntiav ib tug neeg tuaj ua koj zog hlais nplej no ne. Kuv tsis yuav nws ua lawm, tam sim no nws tab tom txom nyem, nrhiav tsis tau nyias los ntiav tuaj neeg coob ua. Tam sim no tsis tab tom muaj nyuj, koj hlais tas koj yuav muab nyuj thauj los xwb koj puas tau hnov? Ua li mas tswv zos, yog li kuv puas tau ntim mov mus noj su thiab? Tej zaum yuav tsaus ntuj kuv mam li hlais tas. Ntim mov mus es koj noj mov tsau es koj ua si thiab pw xwb los? Tsum kiag, kav tsij mus, tshaib plab ces haus dej, noj txiv maj txiv ntoo xwb, mus los txog tsev ua ib zaug noj, cas kom ntshai tsam tsis tau noj li, cas tswv zos yuav caum khaum li. Cas tshav ntuj kub li, yuav sov pliag tso, pliag li mam ua dua. Plab tag hmo no tsis paub tias yuav yoo tau tsaus ntuj los tsis tau thiab na. Koj twb los txog tsev lawm los? Koj hlais nplej puas tau tas? Tswv zos, kuv ua tau raws li koj cov lus koj hais tseg, kuv ho lwm tav thiaj li kav los tsev. Tiam sis tag kis no tsis tau muaj dab tsi noj, kuv tshaib plab yuav qaug qias tes li lawm. Aib, koj pab kuv txaiv cov tawg tim ib pliag ua ib zaug noj. Dab tsi, txiav cov tawg ntawd tas thiab los? Tsiaj twb nquag mas, tag hli kuv mam li qheb nyiaj siab rau koj. Ntsuag, kuv hais koj ua dab tsi? Ha, ua li cas koj tseem nyob koj tsaug zog? Tswv zos, kuv tab tom yuav ua tiam sis tshaib plab heev li. Yog kuv tsis rua koj nco haus ib me ntsis cua kom kuv tsau xwb, tsis yog kuv tsaug zog. Haus cua, koj haus cua puas tsau tiag mas? Yog mas, ntev no kuv tsis tau noj mov lawm, tsis haus cua es yuav muaj zog qhov twg ua hauj lwm rau koj tswv zos. Haus cua tsau plab thiab muaj zog heev li lauj. Koj sim haus saib mas koj thiaj li paub qhov tseeb. Yog lawm, kuv niaj hnub haus cua thiab loj thiab rog tag npaum no, koj kav tsij haus cua kom tsau tsau es rov qab ua hauj lwm nawb. Ib pliag hmo no tsis tas ua hmo no lawm. Ha ha ha. Cas mus caum khaum luaj li, koj tav pem tsis muaj pem tham los. Tau lawm, kuv mam li qhia me me es ces rau nws xwb ntag. Ua, yog li mas ib hlwb ntse ib yam. Ua yog mas, haus cua xwb ces tsau ib sim neej lawm. Yog li mov nplej yog cov seem xwb. Ua yog na tswv zos, yog li koj hais mas haus cua xwb, zaub mov ces tsis yuav tsis ntshaw lawm. Koj kav tsij sim haus cua rau kuv. Ua li mas tswv zos. Ua cas thiaj zoo li no? Ntsuag, koj muab qhov twg lawm? Muaj dab tsi os tswv zos? Kuv cov nplej, kuv phawv nplej rau qhov twg lawm? Tub sab los thaum twg no? Tub sab tswv zos, no mas kuv coj koj cov nplej koj mus laim tseg tas tib si os. Nus, koj, cas koj thiaj li, no mas koj twb hais tias tsis noj mov lawm es haus cua xwb no ne. Nplej thiab txhuv yog cov seem xwb no, yog li kuv thiaj li coj rov tseg tag lawm es haus cua xwb no. Koj ua los kawg li.